Pessoal, es vídeo li N sta direcional diretamenti pa imigrantis. Pa imigrantis ki sabe ma ses vida ka ta dipende di partidu pa es poi panela riba. Pa imigrantis ki ten mesmu sonhu, ki nu ten sonhu en kumun. Pa imigrantis ki kre odja es país dizenvolvidu, ki kre odja oportunidadi pa imigranti, ki kre odja nos fidju ta ben Kabu Verdi ta ten oportunidadi di ten un karera, di faze investimentu, pa tene vontadi di ben Kabu Verdi kada bes mas. I oji, oji nu sta ten oportunidadi di ten un vos dentu di parlamentu, nu sta ten oportunidadi di poi un imigranti dentu di parlamentu ki é mi. N pasa maior parti di nha vida komu imigranti. Na ben ku bai, N konxe kuazi tudu prublémas ki imigranti ta infrenta dentu di nos téra. Oji, oji N sta li pa mi N pidi nhos pa dia 17 di maiu pa nhos labanta, pa nhos pega nhos família, pa nhos bai pa embaxada, pa nhos ba vota. Nhos vota na mi, nhos vota na PTS, nhos vota na Nelson Cristo, nhos vota na nhos. Nhos vota na vos ki nu meste ten dentu nos parlamentu. Pamodi nu ten dos riprizentanti di Europa ki nunka nu odja, ki nu ka konxe. Oji es ta ben sukundi pur tras di partidu pa es tonta, pa es tenta torna rieleji, pa es tenta torna ba fika la dentu di parlamentu pa es kume, pa es bebe, sen pensa na rizolve real prublema ki imigranti ten. Pessoal nu labanta dia 17 di maio nu a vota nu vota na imigranti nu busca ten un voz dentro parlamento pa representa nos real problema ki nos nu ten ki nos nu ta enfrenta tudu dia dja sta bon di kes dos partido di arco di puder es ten dinheru es podi ben tenta kumpra bu konsiensia mas nos imigranti nos é soldadu di luta nu dexa nos terra nu ba stranjeru pa na luta pa nos vida midjora pa vida di nos familia midjora i.